Omusaija mukuru omugimu ateenirwe akasiga Dauda. Oruganda rw'Abagimu ni rumwe aha nganda ezirikumanywa omu Bukama bwa Tooro kandi omwe aha bakuru b'oruganda oru atugambiire ebi barikwenda kuhikaho nk'abantu b'oruganda rumwe. Twenda tube bantu bamwe abagimu kuruga mu North, mu Central, West itwena tube kintu kimo kandi nitwetaaga okusomesa abaana habwokuba omwana abaana bakuba batasomere nyenkya neguma. We should strive hard and attain land. Twine kugura amataka tutegekere abaana n'abaijukuru. Ab'omu kubugana bakatandikaho n'enshaho y'oruganda nari sacco kandi egi nibenda ngu egume neebayamba okweyiha omu bworo. Tusobole kukwatiranganaho twenda tukole association nambere tusobora kuta sente nukwo barabaga omwana w'omugema ahikire kurungi family egi etarukwesobora tumukwatirehoga agende asome, owarabaga arwaire tumukwatireho agende ajanjabwe. Kandi nyowe nindorra kimu abantu obu namaze kubasoborra hati bayetegereza, hati balengereho kukuguka kandi boona hati nibajumbira oruganda rwabo rw'abagemu. Omukoro ogu hoona gwetabirweho omwebembezi w'oruganda rw'abagimu omu ihanga ryona okuruga omuri disiturikiti ya Kitgum kandi ogu abashabire obutanagirira amafuuzi n'efaakazi ezi abanyaruganda baakuba baatsigireho. Kandi nitureera abazaire okurora abaana baitu nitubahondereza nambere bali, baraba bali omu masomero, bali omu maka gaitu, tubeegese engeso enungi, kareca yaitu nk'abagemu kukora n'amaani okuba bantu abarungi. Amakuru aga gashakwa Daniel Bingana.